dhaktor haré deháiyo, en hoilé mottor íbaye zodi honikiyóre hoó, hoóde añárar farar Dhibor Lokor Abul Húsonoré deháiyi de. Dhibor Lokor Abul Húsonoré, ó Allah, íte hodún manúic mari félai fare né, tui haré deháiyi de, feti dhaktor uggúa. En hoilé asé de foran yían táibo né? Dhore céc. Zodi híba feti dhaktor óileyo, Abul Húson óileyo, Dhibor Lokor Abul Húson óileyo, kessú nozané de dhaktor óileyo, onottún zaile hoó foribó de, ó bái, beci bála manúic íba. Íbar loi cikissá gorí beci manúic en óiye. No, kura tura zor aibó, kura háito zade. Ek sáptar mazé 16wá kura giyé de añár górot eri. Ek sáptat. Honikka bát sára no aiyé, biyari mezaite giyé de bóle. Kuranor ayat 6664 bóle. Beggún six, só, só, sairgúa só. Mani sairgúa só cúndor lage fán, endilla goríyoré milai hoilé mottor giyé niki? Muslim Córifor 2162 nombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست. قيل: وما هن يا رسول الله؟ Musolmanottún musolmane sówan hók fa. Arek hádisor mazé fañssán hoiyé. حق المسلم على المسلم خمس. Fañssán hoiyé de héçe, sówan hoiyé de hádis íbar mazé ze fañssán asé, é fañssán ín oinno hádisot asé. Abar hádis íbar mazé ekkán baráiya asé. Tóile hádis ubá loi ibá loi ekí hádis, kintu cúdu ekkán baráiya asé de yían bec kom óiye de yían. Sówan hók fa hoódde ín hoói mottor Rosúl sallallahu alaihi wasallame sáhaba ókkole fusár gorér, قيل: وما هن يا رسول الله؟ Rosúl sallallahu alaihi wasallamor sáhaba ókkole aros gorédde, ya Rosúlullah, وما هن؟ Ya Rosúlullah, ín honnín? Ya Rosúlullah, ín ki? Sówan hók fa hoódde hín ki? Honnín ín? قال: إذا لقيته فسلم عليه. Rosúl sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñr báiyor loi tuñí zeéñtte dola óiba, mulakat goríba, héeñtte tuñí tuáñr báiyoré salam diba. Tuáñr báiyor loi tuñí zodi mulakat goró, dola ódde óile fúañti fúañti salam diba. En óile fañssúa hádis zibá asé, fañssán hók hoiyé de hádis zibá asé, íbar mazé endilla asé, حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام. Salamor juab donnán musolmanottún musolmanor hók, wajib. Salamor juab don. Hádis ibát hoódde, إذا لقيته فسلم عليه. Tuáñr báiyoré lof fodde óile, mulakat goródde óile, fúañti fúañti salam diba. Salam diyar hotá hádis ibát, ubár mazé juab diyar hotá. Tóile salam dono, salamor juab dono kiyór bútottún? Musolmanor hókkor bútottún. Hók yían adai gorá foribó. Hóde huzur, salam dile sóab tuab ki ki asé ín faiyum né? Salam dile hoán sóab? Moktobor fuain dódda zane. Salam dile hoán sóab? 90an bóle. Salam dile 90an, eé. Salamor juab dile hoán? 10an. Etodin fán búl fuinnó de, búl mochúr óigiyoi de. Salam dile 90an sóab buli hoi hono hádisot sira gorí leká nái. Héen, salam dile 30, 40, 50 foijjonto, 40 foijjonto asé de. 90an sóab buli hoi, uá 10an loi milai 100 furaibólla hoiyé fán óigiyoi. Kuranor ayat 6664 bóle. Beggún six, só, só, sairgúa só. Mani sairgúa só cúndor lage fán, endilla goríyoré milai hoilé mottor giyói niki? 6664. Beggún só fán gorí hoiyé dé. Tóile salam dile 90an sóab hoódde, hóde huzur tóile 40an asé hoódde ín one neelai do. Aññí neelai dito saidde óile salamor mozur uore boyan ói zaibi. Endilla uggúa mozu añár YouTube or mazé asé, salam cúdu. 40an né 30an né fúni zaiyógoi boyan íba guñço. Añár moksód salam no. Tarfore yó uggúa hádis sunai diya zaban. Laf ki óibo? Sahihut Targhib wat Tarhib hádisor kitab. E hádisot hoór, عن حذيفة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن إذا لقي المؤمن فسلم عليه فصافحه تناثرت خطاياهما كما يتناثر ورق الشجر. إن المؤمن إذا لقي المؤمن. Uggwá mumin zodi ar uggwá mumin báiyor loi mulakat gore, dahá gore, فسلم عليه, báiyore salam dile, فصافح، وأخذ بيده فصافح. Ezzonor át ezzone dóri baade uggwá zodi mulakat gore, تناثرت خطاياهما, tará dini zonor guná endilla gorí zori zagói, endilla gorí zori zagói. كما يتناثر ورق الشجر, zendilla niki gasor fata zore, endilla gorí mumen mumene mulakat goille, salam dile, tará dini zonor guná hendilla gorí zori zagói. Te salam yián amma laf asé né? No mate, laf asé. Añí salamor mozurore no hoiyum hoidde, tala in no hoidde. Ela yó uçe dui nombor hadi, dui nomboror gán. Ek nombor gán giyé salam diya. Dui nomborot, وإذا دعاك فأجبه. Musolmanottún musolmanor uore hók, zodi tuáñr báiye dawot dedde óile dawot yián kobul gora. Dawot kobul goron nan ki? Wajib. Musolmanottún musolmanor hók dawot kobul goron. Dawot honnín kobul goríbo, honnín no goríbo, íino bistarito hoói diyé. Bicí zagar mazé boóut dhoilla hotá fúinni de asé. Gan bazana goijjé, sóon bazana goijjé, héçe zodi imam sábe bákkaitó no za, bou neká dito no za, maramari, moloi juab di féler, boóut hotá ói giyé, buzurgó kuwalai duwa. Yián mani zai faribó, hoitó sair buli thárar falla, no, en hoidde no. Fúni soon, fáisala gán one goijjó. Dawot dile dawot kobul goron nan wajib, wajib, hámaka za foribó. Hás gorí hádisor mazé biyar hotá asé, olimar hotá. Hádis fúno. Buhári Córifor rewayot. 5173 nombor hádis. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها. Tuáñrare zodi dhaha za de óile olimar dhikka, olimar torof zodi tuáñrare dhaha za, olimalla dhaha za, biyar dawot zodi diya za, héeñtte tuáñra dawotore kobul goríba. فليأته, aibá hámaka. Kiyót? Kiyót dawotot aito hoiyé diya? Olimar dawotot. Olimar dawot mani biyar dawot. Biyar dawot yián hondilla ówa foribó? Dawot kobul goron nan wajib buli hoi. Bortoman zin neká cádi asé, bortoman zin biya cádi asé, héçe zadde óile yián olimar dawot kobul gora no gora ek dhoilla. Yián hók no óibo. Kiyólla hók no óibo? Olimar zaito hoiyé de na, hótelot zaito to no hoó. Hótelot dawot diyé, dawot dile za foribó enne no hoó. Yián de hótel. Bát háiye 500 thiañ di aiccé, bát háiye 1000 gua thiañ di aiccé. Baade cúndor gorí binsi loiyóre uçé hótelor mazé zeén boiyé, menejar engorí boiccé. Thiañ loi loiyóre hábai hábai neelai der. Yián olima nehi he, hótel he. Hótelot zaileyóre one 500 thiañ di bát háiyo de, hótel olaré thiañ diyo de 500 thiañ, inor sóab faiba né? No mator gó. Fet ful gorí háiyo, sóab asé né? Nái. Hé, onottú zodi sohozugita gorá foredde óile, gorib manúic ódde óile, hána fina no hái 500 thiañ fathái do, thík asé. One hána yó háiyo, 1000 thiañ 500 thiañ di aiccó, tóile te yiánor zoribana ói giyói, hótel ói giyói. Yiánor mazé sóab no faiba. Yián endilla hótelor mazé dawot dile kobul gorón nan wajib no. Bicác gorí gan bazna e se oboido gorí zodi neká cádi ó, yiánor mazé dawot ebbe no goríba kobul. Kiyá? Yiánot kobul gorón mani yiánot sohozugita goijjó fán óibo. Allah Kuranot hoódde, "تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Bála ham ziyán asé yiánor modot goríba de, bura hamor mazé modot goillé bura ham goijjé fán. Añí ekka zari goi, ar uggwá hádis sunai dawotor somporke. Buhári Córifor rewayot, 5174 nombor hádis. عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فكوا الآنية وأجيبوا الداعي وعودوا المريض. Hádis ibár mazé tin zonor hotá hoiyé. فكوا الآنية, koidi, ziyólhánar mazé koid foijjé de zará asé, taráre suron nan musolmanottún hók. Arekkán, فكوا الآنية، فكوا الآنية, ziyólhánat asé de taráre suron nan musolmanottú hók. وأجيبوا الداعي, dawotore kobul gorón nan musolmanottún hók. وعودوا المريض, biyaraimmáre saito zon nan musolmanottún hók. Tóile hádis ibár mazé Dawot kobul gorónnan hók de yían hoór. Hondilla dawotot zaiba yían ebbe dhairek báñgi hoói der hádis ar uggúar mazé. Buhári Córifor rewayat, 5177 nombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شر الطعام طعام الوليمة. Bura hánar bútore bura hána óiye de wolimar bura hána. Ó biyar bura hána, beci bura hána. Ze biyar bura hánar mazé يدعى لها الأغنياء ويترك الفقراء. Dhoóñr dhoóñr zin manúic asé, thiañ ola ín beggúnoré dawot de, gorib guruba zará asé, taráre hóbor uddá no fúna. Héndilla biyar hána, héndilla wolima, héndilla dawot, beci bura hána, beci bura hána, eçé no zaiyó. Goriboré dawot no dedde, ítattú 1000 thiañ no nilibó dé. Rosule hoódde, شر الطعام طعام الوليمة. Ó biyar hána beci bura hána, ze biyar hánar mazé يدعى لها الأغنياء, dhoóñr dhoóñr fucá ola zin asé, ín beggúnoré dawot diya za, ويترك الفقراء, gorib zin asé, ínoré bad di féle. Yían óilde bura hána, yíanot no zaiyó. Tóile hánar sombonde eddúr zainní, dawot kobul gorónnan musolmanor uore hók wajib. Diyán faiyí né ze, ki ki? Salam, arekkán dawot. Tin nomboror mazé, وإذا استنصحك فانصح له. Honikiyé zodi tuáñre nosiyot goijjé dé óile, nosiyot yían bála ódde óile, yíanoré kobul gorónnan wajib. Honikiyé zodi nosíhat goré, nosíhat yíanoré mani lowa wajib. Nosíhator sombonde lamba bistarito no hoói, somoi fúrai zaibi. Tinnán. Sair nomboror mazé, وإذا عطس فحمد الله. Zodi tuáñrar bútottu honikiyé háñssaiyé dé óile, honnúa háñssaní íba, hákki hoi mare dí fari. Héndilla zodi háñssaiyé dé óile, فحمد الله, héñtte hoibó dé, Alhamdulillah. Ubaye yarhamukallah hoibó. Ín ó fañssán asé dé, hádis uggúa asé dé, íbat asé. Tóile háñssaní zibá asé, íbar adob kaida mozin Allah pake, Allah pakor nobi Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallame esposto gorí dahá diyé ummot ólore keéngorí háñssaibó. Ekká soó ze, añáre ekká soó. Abu Dawud Córifor rewayot, 5029 nombor hádis. E hádisor mazé cíkar. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عطس وضع يده أو ثوبه على فيه. Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéñtte niki háñssaito, héeñtte Rosule át rakíto otóba hoor rakíto. Hoçé? Hoçé? Mukót. Mukór mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame háñssailé mottor óile át rakíto, ar noóile ki rakíto? Hoor rakíto. Baade hoitó de, أو غض بها صوته. Háñssanir awaz zibá asé, íbare ekká cóñço gorí dito. Tóile háñssanir adob kaida asé. Ek hín hoi mari, elarom boni zagói, arek bollok olla, e bollokot maille. Fuañitta gorí. Allahu Akbar. Ettonno awazoré cóñço gorí gorá foribó. Tóile háñssanir juab donnan musolmanottún musolmanor uore wajib. Sairgán óiye né ze? Fañs nombor, وإذا مرض فعده. Zodi musolman bái biyaram óiye dé óile, ocúk óiye dé óile, perecanit asé dé óile, híbare ayadot gorón, híbare saito zon, híbar face tákonnan musolmanottún musolmanolla wajib. Te foijjó toré giyé bái beça morok goi, añára hoi de endilla ya. Morok goi kiyá hoitó? Musolman, íbar ekkán hók asé. Hók yían ki? Éçe bútottún somazor mazé, elakar mazé, somaz bañdí táikki de éçe bútottún honókiyóttu zodi biyaram óiye, ocúk óiye, héen óile manúic íbare saitó za foribó, biyaram óiye de íbare. Zaiyóre eén hoibá ya, "Ó Allah, endilla biyaram mazé no basé, hoi no fari bazi, mori zaibói ki falla bazi." Eén hoilé ítar foran ekka ekka thaner de yíano zaibói. Adob yían no. Zai baade íte zodi tha marer dóile, foran gorgorar dóile yó, etún zodi eén hoó bái, yían ettór biyaram no, misá hotá yían na. Misá hotá óile bana bana hoó foredde ítalla. Yían ettór biyaram no, yáttun aró siriyes biyaram modde gom ói giyói. Sinta no goris, sinta no goris, gom ói zabi goi. Eén hoódde óile ítattu foran ekka ekka loredde yían ziañta ói zabi aró. Sáhos ai zabi. Yían tablet bori dila diya one. Yar baade zai, dhákottu boi, zodi hoó bái biyaram tiyaram óiye, tuñí dhaktor haré deháiyo, eén hoilé mottor íba zodi honikiyóre hoó, hoóde añárar farar D Bollokor Abul Husonore deháiyi de. Di bollo kora bolo sónore, "Ó Allah, íte hodún manúic mari félai fare né, tui haré dahái din feti dhaktor uggúa." En hoilé, asé de foran yían táibo né? Dhore céc. Zodi híba feti dhaktor óileyo, abolucon óileyo, di bollo kora abolucon óileyo, kessú no zane de dhaktor óileyo, onottún zaile hoó foribó de, "Ó bái, beci bála manúic íba. Íbar loi cikitsa gorí beci manúic en óiye." Ín banai banai hoódde one asóle. Misá hotá ín. Tarfore yó íbar cikitsa goródde one ín hoóiyoré. Allahu Akbar. E manúic íbaré tawajju dela. Giyó, sóab beci asé buli hoi, biyaraimma saitó zamma sóab beci asé. Sóab beci asé buli hoi, yían dháke dina dinbór boói tákon nano no fare. One dina dinbór boói táikko ri, oçá hottú zodi biyaraimma saitó aiccé de manúic boói táke de óile, íbattú théng sissi ar matá hoóñrar, bou aiyóre sibi dibo, one dina dinbór boói tákile biyaraimmattú hoctho ónne, mató na? Tóile boói tái faribó né zagói foribó? Zagói foribó. Yade no, kura tura zoór aibó, kura háito zade. Ek sáptar mazé 16 wá kura giyé de añár górot eri. Ek sáptat. Honíkiye bát sára no aiyé, biyaraimma saitó giyé de bóle. Astagfirullah. Biyaraimma saitó za mani, saitó zaibáre tosolli za diya fore diya zagói foribó. Allahu Akbar. Ki córiyotor torika diyé. Hádisor mazé asé, añí onoráre hoggúa hádis funai. Biyaraimma saár mazé ki sóab de yían. Aijja lóti biyaraimma tuwai tuwai saiba. Hoggúa hádis funo. Tirmizi Córifor rewayot. Tirmizi Córifor 2008 nombor hádis. E hádisor mazé hoór, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من عاد مريضا أو زار أخا له في الله. Ze honókiye zodi tuáñrar bútottún honókiye uggúa biyaraimmaré zodi saitó za, أو زار أخا له في الله, otóba uggúa muúmen báiyoré perecanit asé de yíanolla saitó zadde óile, biyaraimma ók otóba muúmen báiyolla dol óito zouk, ze honó surote. ناداه مناد, dhak doiya fóricta ólor bútottún uggúa dhak doiyaye pablisiti goré, elan goré asmanor uore. Elan goré de ki hoó? فنادى مناد أن طبت وطاب ممشاك. Hoó de bóle, "Welcome, welcome. Ó bái, dónnobad, dónnobad. Tui báiyoré saitó giyós de, tui biyaraimmaré saitó giyós de, yíanor mazé tolla dónnobad. وتبوأت من الجنة منزلا." Aró elan goré de, tui biyaraimma ibá saitó zai, tolla ekkán jonnotor mazé thíkana banaiyós. Sóab né guná? Biyaraimma saitó zar mazé sóab né guná bazi? Sóab. Cúde eddúr sóab loi boói táiba de. Cúde eddúr sóab loi no, aró lowa foribó sóab. Aró ki ki asé, onorá areggúa hádis funai. Zaiyóre yían mazé nizamot boói táki aái zaiba goi de no. One zaibar cómot mazé aijja lóti dhaf, e, se, iín, tin, iín kiccú loi zano foribó. Onoré ki loi zaito hoiyé hádisor mazé sóiya. Tirmizi Córifor rewayot, 2083 nombor hádis. E hádisot, عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Rosule hoódde, ما من عبد مسلم يعود مريضا. Ze honó uggúa muúmen bondaye uggúa biyaraimmaré zodi biyaraimma saitó za, en uggúa biyaraimma saitó giyé, ze biyaraimmattún aijjó moot no aiyé, لم يحضر أجله. Ítattú zodi mootor fáisala no de óile, biyaraimma zaré saitó giyé, tattún mootor fáisala no óiyo. Mani íte moribár fáisala aijjó no óiyo. En ódde óile, فيقول سبع مرات. E biyaraimma saitó giyé de manúic íbaye sátbar zodi dua íba foré, hobar bóle? Sátbar dua íba honnúa? أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Gom gorí lamba no nize? Bana tinor, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Eddúr zodi foré hobar? Sátbar. Honíkiye zodi foredde óile Rosule formadde, عفي, عفي hoódde, yían óilde hádisor ebarot, yían duar ebarot no. عفي, Allah pake manúic íbar moot no aiyé de óile, íbar sátbar dua, sáttua dhíp boijjé fán faida dibo. Allah pake íbare cefa gorí dibo. Tóile onor dud háiyore cefa óibo hoiyé de náki duagán? Duagán loi. Accá, gila. Ar ki sóab asé, areggúa hádis funai. Allahu Akbar. Tirmizi Córifor rewayot ódde. Tirmizir rewayot. 969, en óile 969. عن علي فقال علي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Ali rodiyallahu anhu formadde, añí Rosulottú fúinni de. Rosulottú fúinne de bóle Hozorot Aliye ki fúinne? ما من عبد, ما من عبد يعود مريضا مسلما غدوة. Ze hono uggwá maincé zodi uggwá mumen bondare zodi saito za, bínnar thaimor mazé, honikiyé zodi bínnar thaimor mazé saito za, uggwá mumen bondare, إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح. Házinna zodi saito za, Allah pakor 70,000 forista ziín asé, iín beggúne 70,000 foristaye manúic íballa tar foddin bínna fán dua goríbo. Házinna saito giyé de manúic íballa 70,000 foristaye zodi dua goré, foristar dua Allaye kobul no goríbo de no nize? Garanti diya kobul. Foristar dua, 70,000 dua goríbo de, házinna gile bínna fán. فإن عادوه عشية, zodi bínnar thaimor mazé honikiyé zodi endilla zadde óile, إلا صلى عليه 70,000 حتى يمسي. Bínna saito zaile házinna fán 70,000 foristaye manúic íballa dua goríbo. Dua hín, sóab hín faito mone hoilé, dua hín faito mone hoilé, biyaraimma laf náki nize zadde íbar laf? Añáráttu biyaram óile mottor toratori añáráre bout maincé hoó, "Huzur, ekká dua goijjó na, ze bicí biyaram de," zeén hoó. No, golot yián. Bolke biyaraimmattú dua saito za foribó de. Kene? Hadisot, hadis fúno, ibá fúnai céc gorí diyum. E hadisor mazé ki hoiyé, só ze biyaraimmattú saito hoiyé de. Ibne Majah Corifor rewayat, 1441 nombor hadis. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu annahu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "Idha dakhalta ala maridin," zodi tuáñrar bútottún honokiyé biyaraimmar góror mazé zo, biyaraimmar hañsé golo, biyaraimmar hañsé zodi dodde óile, "famurhu," biyaraimmare tuñí hoó, hókum goró, en hoiya, biyaraimmare hoibá, ki hoibá? "Famurhu an yad'u laka," tuáñlla dua goríbolla ekká hoó, hare hoó? Biyaraimmare, biyaraimmare hoibá de, "Bái, añálla ekká dua goijjó." Kiyá? "Fa inna du'aahu ka du'ail malaika." Biyaraimmar dua hoódde yián Allar hañsé foristar duar moto. Tóile one uggwá biyaraimmar hañsé dua saito giyé de no, bolke foristattú dua saito giyé de. Biyaraimmar dua har duar moto? Foristar duar moto. Etolla biyaraimmare saito zon, dua híbattú saito zon, náki híbare dua dito zon? Eçé hottú zodi sóab fadde óile, eçé hottú ín beggún fadde óile, abar eçé hottú zodi nizor faida ódde óile, dua saito za foredde óile, faida beggún to nizor náki biyaraimmar? Endilla óile biyaraimma bec bec óiye de, ítarare zaiyóre ham goijjó goi, ham sóab eçiya. Allahu Akbar. Zodi honokiyé blood dile ken óibo? Blood de eçé honno honno asé, sai ekká gorí no córmai, át tuli dahó, sai ekká gorí. Ekká gorí dilottún, dilottú dua aibólla. Macállah, macállah. Tin zon, sair zon. Blood de eçé bútottún. Accá, macállah, aññí yó así. Aññí yó así. Blood diban, biyaraimmare, mori zargói de íbare. "Wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a." Ze niki uggwá manúic mori zargói de obostát manúic íbare zodi zinda goré, yáni rokto di fare, zañ di fare, héngori zodi manúic íbare hayat de de óile uggwá manúic zinda raikké de no, tamam duniyar manúic zinda raikké de edún sóab óibo de, alhamdulillah. Ín Rosulor hotá no, direct Allar Kuranor hotá. Ya hók hoán giyé fañssán, sairgán, na fañssán. "Wa idha marida fa'udhu," biyaraimmare saito zon. Yar fore hoódde, "Wa idha mata fattabi'hu." Zodi mori giyé de óile, mori giyé de óile, íbar jonaza foronnan musolmanor uore wajib. Hoán óiye ze total sówan. E sówan hók, añára za fúinni, ínoré sámne rakí añára amol goríbolla kucíc goijjúm. Allah taala beggúnoré toufik douk. Ín cíkibálla, ín zanibálla cúdu jumaiya has no óibo. Ín cíkibálla añár báiyain honó ham nái. Tobligot bair ói, Allar rastat zai, héçe zaiyóre añáráttu ham ín gorá foribó. Ín cíka foribó. Añára ya fusár gorí de Musa alaihissalamor bafor nam ki nam? Musa alaihissalamor bafor nam loi hañzi aibá niki? Añáttu ezzone fusár goijjíl Musa alaihissalamor bafor nam bóle. Aññí de Musa alaihissalamor bafor nam loi tuñí ki goríba añáre hoó. Hoóde ki goittám ene zainto saidde, uzur foroz sin aziri zo sai age. Tuáñttú uzur foroz zanon nan wajib foroz, foroze ain. Sairgúa kerat nomaz fori fare de endilla gorí cíkon nan foroze ain. Musa alaihissalamor bafor nam cíkon nan foroze ain no. Tañí ibáre hoódde tuáñr bafor nam ki nam, íbaye hoiyé wa. Toi tuáñr bafor nam ki nam, dadar nam, hoóde e nama. Toi tuáñr foddadar nam ki nam, yían ar hoi no fare. Toi tuáñr foddada moijjé de becíttu óile 100 bosór óibo. Toi Musa alaihissalamor baf moijjé de to házar, házar, házar bosór age. Yían aññí keéngori hoiyúm? Zani baade uddá no hoi de. Kiyá? Musa alaihissalamor baf loi hañzi aibí né tui? Tottú laadde, fañs okto nomaz keéngori foribi, ebadot keéngori goribi, torikagan. Ín loiyóre duadi goré, bout ki hín loi thanatani goré, duane duane ek okto nomaz no fore. Ó cúdu uin duadi goríbo de. Hóde Adomoré banaiyé de, Háware banaiyé de, ítararé jonnotottú keéngorí nelaiyé de, kiyólla nelaiyé de. Hóde Allaye só dinor máze, edin ekkán Facebookot soler. Só dinor máze bóle asman adde zominoré banaiyé, ayat uggúa asé endilla ói. Hóde só dinor máze banaiyé de yíanor súrot hondilla, hondilla gorí banaiyé de, só din ká laiggé? Allaye kun fayakun hoilé banai fare hoódde no ni? Eto sual. Kintu zibá fusár gorér jinis ín, híba uggúa alem ówa foribó, juab dito yó alem laibó. Ín zoruri noó añáráttu. Añáráttu cúdu foroz sáin cíka foredde, ín nofóliya. Yá ekkán. Tobligor zaiyóre añára ínoré cíkibálla kucíc goríyum. Yárbaade afosor máze somazot ar hodin keñça fori táke. Híin óiye de añáráttun sóbsaite beci añára gumrá ónor ekkán rasta, yían óilde ki añára din dórmo eri di félaiyí. Din dórmo zehón añára eri di félaiyum, Allah taala añáráre honódin cánti nodibó. Honódin nodibó, zalem zalem baccá musollot goríbo. Koum íbar máze fétna bari zaiboi aró. Fosad, fétna bari zaiboi. Tóile añára din hefazotolla, honódin añára din hefazotolla towajju didde héndilla dehá nozar. Bolke añára duniya hásil goríbolla kucíc gorídde asé de. 500 tiañ, 1000 tiañr dóre añára eskulor máze Ingrazi foraibálla di fari. Uggúa madrasa fore private foraibálla di fari. Uggúa rari maiyafua yó de, zibáye keñsa torhari besi óre de. Kintu ekkán Kuran cíkkalla, mosóidolla, en hoilé mac guñça miliyóre 500 tiañlla uddúa razi nái, nái ká? Endilla musolman zodi somazot táke, híinoré sofai gorí felon nan dorkar. Rakón no ekkuare baijja duñrai don somazottu uddúa. Tuñí 500 tiañ dite gela tuáñttu baza, tuñí musolman dórmor hoódde no ni. Tuñí Ingilíc forabar somot 500 tiañ kene di failla? Keén begairot? Hétolla dórmor gairot yían rakíyore añáráttu fuain suain cíkka diya foribó, dórmore sibi dóra foribó. Mor báiyain, iín hotá ziín hoiyím añár boro no, honíkiyór uzu sai hoiyé de yó no, abar mone mone beggún añáre hoiyé de félla eno no hoiyó. Wallahil azim, e siyarot boi za hotá hoi, cúdu Kuran hádis di hotá hoi, za Allaye hoó iín hoi, Rosule ziín hoó iín hoi. Eklas rakí hoi, oinno mikká thaniyó no loi zaiban. Allah taala beggúnoré sóhi buzi amol goríbolla toufik nosib formok.